marilah sama-sama lé geutanyoe takalon penampilan daripada nomor urut 3 dari SD Negeri 52 Banda Aceh atas nama Putri Melviana. Kepada aneuk geutanyoe kamoe persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Perkenalkan, nan lôn Putri Melviana, lôn murid dari SD Negeri 52 Kota Banda Aceh. Nyang ulôn hormati Bapak Kepala Sekolah SD Negeri 52 dan Ibu SD Negeri 562 dan Bapak SD Negeri 53. Bak uroe nyoe lôn akan bercerita tentang pahlawan tanyoe mandum nyang asai Aceh nyang bernama Cut Nyak Mutia. Mari jinoe tadeungoe sama-sama. Cut Nyak Mutia adalah pahlawan tanyoe mandum nyang asai Aceh nyang lahé di Keureutô Pirak Peureulak, Aceh Utara. Cut Nyak Mutia nyoe lahé bak thon 1870. Cut Nyak Mutia nyoe salah sidroe pahlawan tanyoe nyang aneuk inong saboh-saboh jih dari pasangan Teungku bin Daud dan Cut Jah. Seumasa udeb Cut Nyak Mutia nyoe, Cut Nyak Mutia ka meunikah lhèe goe, nama linto phôn Cut Nyak Mutia nyoe Teungku Syam Syarif nyang leubeh dituri lé gob sibagai Teungku Chik Bintara. Deungon Teungku Chik Bintara, Cut Mutia nyoe pernikahan awak nyoe hana berlangsung lama, hana berlangsung trép. Sabab Cut Nyak Mutia nyoe menganggap Teungku Chik Bintara bekerja sama dengan awak-awak Belanda. Abéh nyan, Cut Nyak Mutia nyoe meunikah lom untuk keudua kali jih deungon Teungku Chik Muhammad nyang hana laén saudara dari Teungku Chik Bintara. Awai jih awak-awak Belanda bingong harôh berbagai peue. 2 thon keumudian, Teungku Chik Muhammad deungon pasukan-pasukan jih hana bergerak lé. Dipike lé awak Belanda, awak-awak gobnyan ka gadôh seumangat untuk meulawan Belanda. Abéh nyan, awak Belanda geumeuprang lom deungon awak Teungku Chik Muhammad. Abéh nyan, hana trép keumudian bak thon 1905, Teungku Chik Muhammad didrop lé awak Belanda, dipeusamong dalam peunjara dan ditembak maté bak uroe nyan. Abéh nyan Cut Mutia meunikah lom untuk keulhèe kali jih deungon Pan Anggroe dan melanjutkan perlawanan bersama sisa-sisa pasukan, dengan sisa-sisa pasukannya. Bak nyan, watèe pertempuran dengan kolonial Hindia Belanda, Pan Anggroe dengan pasukan-pasukannya, dengan pasukan-pasukan gobnyan, geulawan mandum awak Belanda. Dan Cut Mutia dengan awak-awak inong laén geuplueng lam uteuen. Pan Anggroe tewas bak teumpat dan Cut Mutia watèe jiteupeue hal nyan, Cut Mutia geubeudôh deungon sisa-sisa pasukan mandum dan geulawan lom Belanda. Cut Mutia, watèe watée beujak u Gayo dan watée pertengahan jalan, Cut Mutia jidrob lé awak Belanda dan jitembak maté bak ulée dan bak dada. Cerita lôn bak uroe nyoe, nyang singkatan dari cerita lôn uroe nyoe, bék sagai tanyoe tuwoe keu seujarah Aceh dan keu pahlawan-pahlawan Aceh. Leubeh dan kureueng lôn mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beri tepuk tangan. Ya.